¿Qué tal? Soy Diva. Estos tres colores va a ser algo muy sencillo, pero bonito y llamativo. Elijo primero aplicar el verdecito, un verdecito que tiene mucho brillo. Estoy eligiendo mezclas muy, muy brillosas. Aquí lo hago más líquido para meter un color morado y que se entremezclen. Estos son los tres colores que utilicé para este diseño. Voy a aplicar un poco de resina o pegamento en la parte media. Ya está seco mi acrílico. Y voy a aplicar una hadita bien bonita. Una hadita blanca. La vamos a poner aquí en medio. Esta es una cosa muy sencilla, es un diseño sencillo como ella nos pide y muy llamativo. Voy a poner un poquito de esmalte transparente así alrededor de la hadita y voy a ir aplicando unas pequeñas bolitas, por ejemplo, aquí arriba son rositas. Eso es para darle nada más belleza al diseño, que es muy sencillo. Aquí vamos a poner un poquito de colita sirena verde. Y en la parte de aquí abajo tengo un poquito de rombitos color moradito, los voy a poner ahí. Y está listo para encapsularlo y pulirlo. Una vez que ya la tenemos limpia, pulida y limada, vamos a agarrar nuestro delineador blanco o del color que hayan puesto la hadita. Vamos a hacerle unas pestañitas. De esta manera, también en nuestra parte de aquí abajo. Quedándonos así de esta manera, solamente nos resta aplicar nuestro gel de secado ultravioleta. Aquí está nuestro resultado final, espero les guste.
Gracias por ver Divas Beauty Art. Nos vemos en el próximo video. Bye.